Halo pemirsa Sripoku.com, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bima, wartawan dari Sripoku.com. Jadi pada kesempatan kali ini, ini saya sedang berada di kawasan Kambang Iwa, di mana ini kita mendapati ada satu buah pohon, ini pohon sawit yang rubuh atau yang tumbang pada pagi hari ini. Nah, jadi ini bisa dilihat pemirsa Sripoku.com nih. Ini serpihan-serpihan yang pohon sawit yang sudah dipotong oleh Dinas PRKP untuk bisa dievakuasi dan bisa dibersihkan. Jadi sebelumnya sedikit informasi bahwa di kawasan Kambang Iwa ini tadi kurang lebih mulai dari pukul 10-an tadi hujan deras disertai dengan angin kencang di kawasan Kambang Iwa yang menyebabkan ini satu buah pohon sawit